Къе 30 лагьай майдин ислен юкъуз, гьеле пакаман сятдин 8-ни тамам жедалди заседанийрин зал инсанрив ацӀузвай. Ина алай йисан 17 лагьай сентябрдиз Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидиз депутатвиле кандидатар Единая Россия партиядин патай вужар жедатӀа къалуруниз ва виликамаз таниш хьунин сесер гунин мярекат, яни праймериз хьана. Санлай Единая Россия партиядин 80 членди иштиракна. КӀвалах тешкилнавай ва кьиле тухузвай гьал ахтармишиз чи райондиз Дагъустандин здравоохранениедин министрдин заместитель Ферзила Гьабибуллаева атанвай. Мярекат са акьван яргъалди фенач. Тешкиллувилелди кьиле тухвай кӀвалахдин нетижада чӀехи пай сесер гуналди алай вахтунда кардик квай Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат, чи ватанэгьли Мегьамедов Гьамидуллагь Исмаиловичаз ихтибарвал авуна. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова праймериз кьиле фейи гьалдиз санлай рази жедай къимет гана ва Гьамидуллагь Мегьамедоваз гуьгъуьнин этапдани гъалиб хьунин патахъай хуш келимаяр лагьана.